Нийсса 17 шо даьлла нохчийн тӀемалоша Ханкалахь Ми-26 тӀеман беркъема чудаийтина. Оьрсийчоьнан тӀеман авиацехь уггар кӀоршабинчарах лоруш бу и хилам. 2002-чу шарахь марсхьокху беттан 29-чу дийнахь, тӀехь 142 эскархо, пхиъ пилот волуш, Мазлакера гӀаьттина беркъема нохчийн тӀемалоша ПЗРК «Игла» ракета а тоьхна чудаийтира. Нохчийчуьрчу оьрсийн коьртачу тӀеман базина Ханкалан гергахь сарахь 5 сахьт долуш охьадоьжнера минаш ехкинчу ара. И бахьана долуш вийра 117 эскархо, кхин а 10 велира хиллачу чевнех тӀаьхьо лазартнехь. Кема чудогӀучу заманчохь видео яьккхина Нохчийчоьнан вахархо Джантемиров Докка велла дӀаваллалц яккха хан тоьхна набахте хьажийра 2004-чу шарахь. Кхин а диъ шо даьлча, оцу бехктакхаман гӀуллакхехула герз оьцучу дакъа лаьцна аьлла бехке а вина, чувоьллира кхин а кхо стаг: Мациев Султан, Салаватов Шамсудди, Хабибуллаев Висхан.